Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, sè abdhina amolja'aghi guru kita bersama, Majelis Keluarga Pondok Pesantren Syekhana Muhammad Khalil, yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Nasih Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Karrar Askhal, yang mulia Raden Kiai Haji Fakhruddin Askhal, bân sadhâjâ majelis keluarga, sadhâjâ saduluran, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Beserta segenap dzurriyyah dari Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif yang hadir dalam kesempatan malem arè samangkèn, sè sadhâjâna jhughân abdhina amolja'aghi tor malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Panitia penyelenggara haul dari guru mulia, guru agung kita, Hadratal Marhum Al-Maghfurilah Raden Kiai Haji Abdullah Sakhal, sè malar moghâ sareng Allah èpatèngghiyâ dârâjhât è sowarghâ. Malar moghâ poto-potona, santrè-santrèna, muhibbinna sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng sè molja è dhunnya, kong-langkong neng akhèrat. Sè molja sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sebagaimana kita paham, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ pembicaraan generasi-generasi selanjutnya. Maka dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ palebur aghâbây catetan bhâghus sopajâ ghu'-lagghu' èbâca bhâghus. Innamal mar'u haditsun ba'dahu. Fakun haditsan hasanan liman wa'a. Dhâddhi kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal èbâca'a ghu'-lagghu'. Kenapa demikian? Sekali ècap bhâghus, tak akan hilang sampai kapanpun. Tapi sekali ècap jhubâ', juga tidak akan hilang sampai kapanpun. Kita dianjurkan untuk selalu menyebut-nyebut, nyarèta'aghi kabhâghusânna orèng sè ampon adhingghâl omor. Èngghi? Èngghi. "Udzkuru mahasina mautakum." Soro sebbhut kabhâghusân-kabhâghusânna orèng sè ampon adhingghâl omor, orèng-orèng sè pernah bersama kita, orèng-orèng sè pernah kenal dengan kita, kabhâghusânna pakon sebbhut. Tapè sènga' jhâ' sampè' but-nyebbhut kajhubâ'ânna. Tapi itu tidak bisa. Dhâddhi artèna para rabu mènabi pasca wafat, salastarèna wafat ka'dinto tetap dikenang baik. Beliau pasti baik dan beliau pasti selamat. Tapè kaangghuy orèng ka'dinto para rabu salastarèna wafat, ka'dinto mon pajhât la jhubâ', pagghun ècap jhubâ' bân orèng. Dhu jhâ' kobhurân èdhuddhing, malèng lambâ'. Pas èocolè hadis orèng panèka, "Ta' ollè but-nyebbhut dhâbuna Kanjeng Nabi, mon kajhubâ'na soro totop mon orèng la matè." Oh iyâ, lambâ' pèlak rè, pèlak rè. Open lambâ' rè, ghâtè kangko' rè. Jhâ' tang sapèda duwâ' èkala' bân. Kan itu. Jadi memang nggak bisa. Dhâng-kadhâng para bapa', para ibu, trè-santrè sè bâdâ. Ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan, kita usah matè. Kita masih hidup kadang-kadang bilâ ampon nempatè neng sèttong kennengngan, pajhât namen sè ta' patè saè, ka'dinto molè bâca ta' saè. Adhi'-adhi' di pesantren ka'dinto, ajunan di pesantren ka'dinto, sè bâdâ ka'dinto. Kènto mon pernah mellèng lambâ', ètoraè bân akan. Arè lambâ' neng kamar, ibu sè cè' mellèng lambâ'. Sapa? Seppon nyamana, Pak. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan ca'èpon èpakon nèro, nèro ponapa? Èpakon nèro nyarowan. Nyarowan ka'dinto sè dhâ'âr bhârâng bhâghus, sè èpakalowar jhughân bhârâng bhâghus. Bilâ neng-enneng sèttong kennengngan ta' toman marosak, kèng jhâ' rok-èrok èsengnga'. Nah, malem arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, ya tidak usah membahas beliau, kebaikannya beliau sudah masyhur di mana-mana. Dhân kaulâ sè usah mèkkèr panèka, kita ka'dinto kadhi ponapa ke depan panèka. Dhâddhi, pompong enga' mangkèn ka'dinto adalah bulan Ramadan, tempat kita bermetamorfosis. Kaulâ bân ajunan ka'dinto èberri' mangkèn sakola'an pelatihan sabulân bhenteng. Sè ka'dimma dhân kaulâ bân panjhennengngan sè asalla ka'dinto dhâri bhârâng jhubâ' mangkèn diproses untuk berubah bentuk, dâ' remma ghu'-lagghu' sè orèng ngabâsa kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi rèng bhâghus. Dhâddhi kapompong salama sabulân. Mon na'-kana' santrè 10 taon bâdâ ka'dinto dhâddhi kapompong. Sè asalla ola'. Ola' panèka sèra sè ta' bâji'â. Jhâ' rèng ola' panèka pajhât ghân ècarèta'aghi bâli mabâji'. Kèng can ola' engko' mon ta' berubah bentuk musibah ka engko' bâriyâ. Dhi-budhi berubah bentuk lewat kapompong, riyadhah, tazkiyatun nafas. Dhi-budhina pas kalowar lèmbâng, pas dhâddhi butterfly. Pas dhâddhi kupu-kupu. Sanna dhâddhi kepper, dhâddhi kupu-kupu. Sè asal èkabâji'in menjadi lambang keberuntungan. Bilâ bâdâ kepper maso' ka roma, pas ngoca', "Bâdâ rèng ngatar pèssè, la." Dhâddhi sè asal kaulâ bân panjhennengngan dhâri asal penciptaan ka'dinto jhubâ', para rabu. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib." Dhâri ghâruwa kan, masa ta' tao. Ta' usah bahas, terlalu vulgar. Air yang muncrat, kan gitu, gitu. Iya, kan nèka bhâi la ghellem, kan. Terlalu vulgar, ampon. Tapè sebbhut. Dhâri aèng ghânèka bâji' ghânèka. Dhâri sakèng bâji'na ma' dhâddhi dhina orèng, dhibi' bâji'. Bilâ èsassa kan, ta' patè ngabâs bilâ èsassa. Paghun tempowaghi ka kaluwargana. Lah, kaulâ bân panjhennengngan sè jhubâ' enga' panèka bermetamorfosis, pas mondhuk di Pondok Pesantren Syekhana Muhammad Khalil, secara umum kaulâ bân ajunan sebagai orèng Islam mangkèn èsadhiyâ'aghi sèttong sarana, nyamana Ramadan, ka'dinto èpapotthon bân Allah, èpapanas bân Allah, sè ka'dimma dhusa-dhusa kaulâ bân ajunan èpapanas sabulân bhenteng, menahan dahaga, menahan lapar, nahan dhâri kalakowan maksiat. Latihan mangkèn, tèngghâl ghâllu, mon temmo bulân Sabâ la alako polè, mon temmo. Sè pentèng mangkèn ghâllu, latihan ghâllu. Ikatan Cinta jhâ' andi' ghâllu. Ambu, ambu. Aldebaran, ro. Ambu, ambu ghâllu, ambu, ambu. Andin, Andin. Kan anu nyaman, bro, mon ta' kalèbâ. Amanda Manopo. Pacara Billy Saputra. Kèng putus, pon, putus. Billy Saputra mangkèn tatemmo rèng binè' nyaman Memes. Raddhin ghi ternyata. Oke, oh, tao jhâ' konyong kèya. Ya kan ceramah itu harus up to date, kan? Nèka. Sè asalla tèdung seggher polè. Capo' andi'. Èngghi, kan? Nah, ampon, kita lanjut. Nah, sekarang saya barusan abdhina ghi' buru tor-mator ka Ra Usman. "Ra Usman, apa kira-kira?" Abdhina ta' kennal Ra Usman. Kèng abdhina niat sam'an wa tha'atan, ijlalan wa ikraman dâ' ka beliau, Kiai Haji Fakhril Asghar. Polana beliau malolo adhâbu, "Engko' mon ngonjhâng Kè Muslim, ta' toman bisa, yâ." Dhâddhi, makè la ta' patè tao, makèn bânnè mèkkèr. Kan biasana ketika membicarakan tentang haul, saya harus tahu sejarahnya. Kaulâ ta' onèng, ta' kajhâpo' kaulâ. Saya baru masuk ke sini, mungkin ta' kajhâpo' kaulâ. Iyâ kajhâpo' kèng ta' toman ka kanto. Dah, akhirnya kaulâ sempat bicara, bicara, bicara. Jadi, ternyata setelah saya ambil kesimpulan, orang sukses itu ternyata dibaca orang, terutama tokoh, bila pandai menjaga dan melaksanakan tiga tugas pokok kenabian. Apa kira-kira? Yâ, rèng, kita bicarakan. Ajunan ter bisa nèro. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Shadaqallahul adzim. Sungguh Allah telah memberikan nikmat atas orang-orang yang beriman. Dikala Allah mengutus seorang utusan dari golongan mereka sendiri, sè ca'èpon nèng è tafsir, jelas nasabnya, jelas keturunannya. Karena mon rèng Arab panèka kodhu jelas, ini anak siapa, orèng dimma, putra tokoh siapa, jelas keturunannya. Pon. Tugasnya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto yang perlu kita jaga dan perlu kita lanjutkan, wahai para santri pondok pesantren dan para alumni dan para simpatisan Pondok Pesantren Syekhona Muhammad Khalil, satu, yatlu alaihim ayatihi, membicarakan, membacakan tanda-tanda kebesaran Allah. Salah satu mufassir menjelaskan tanda-tanda ini, ayatihi itu adalah ayat kauniyah. Artinya apa? Begini, mohon maaf para kiai, saporana kiai, kènto sok tao kènto. Kèng la kadhung èsoro kiai. Dhâddhi dhâggi' mon sala, jhâ' nyala'aghi abdhina. Nyala'aghi ka sè kasokan ngonjhâng. Yâ, bhunten. Yâ, ka ta' lerres tèngghi. Jhâ' rèng-orèng la ta' tao èsoro. Begini ceritanya, begini ceritanya. Èngghi, mon bâ'na padâ ta' taon bâr koneng, neng. Ghellâ' ka'dinto dân kaulâ diwawancarai Radar Madura kolom acabis. Kènto lebih menarik, mon ghun wawancara biasa-biasa. Ghellâ' nèko, anu, saya, Kiai, mencari kiai-kiai di Madura yang metode dakwahnya tidak sama seperti yang lain, nèko. Ah, bârâmma rè, can. Abâ' engko' apa èangghep la ghilâna, apa? Ya, tidak sama kan berarti kan. Bârâmma engko' rè, can. Coba seperti apa, punten kaulâ. Ada tadi kemarin saya ke Kiai Zawawi Imron, ada juga ke Ki Turmudi Zaka, padâ bâ'na. Juga kami ini ada kiai yang dakwah itu keturunan dari An-Nuqayyah Gulu-Gulu, karena Ki Askat ikat abisanan sareng ka'dinto. Ka'dinto ca'èpon bâdâ sèttong kiai yang menjaga tanah supaya tidak dijual keluar. Ka'dinto dakwahnya begitu, dhâddhi ta' molè sakalè dâri sabâ. Ta' molè sakalè dâri sabâ karena khawatir tana Madhurâ èjuwâl ka rèng lowar Madhurâ. Sè dhâggi' rèng Madhurâ akan menjadi penonton, bukan jadi pemain. Bâdâ dakwah ca'èpon sè lèwat Harley Davidson. Mobil Hummer rè kowa. Ah, larang rè can kaulâ. Dân kaulâ mator, "Kalau saya apa?" Loco. Abâ' engko' rè di. Arè sè tingkat bân Margono berarti. Jadi karena ada humor, Kiai, jenengan itu ada humor, orang seneng, ya, kok. Ah, rèya polè. Intinya sapanèka, masyayikh yang ada di sini ini sudah mengambil peran. Guru kita Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal sareng Raden Kiai Haji Karrar, ka'dinto lèbât grassroots, masyarakat bawah. Sè bâbâ, èsalèssè kabbhi bân manossa. Srat, srat. Sehingga mereka seneng sholawat. Ta' èghâressa. Sè asal ta' patè lebur ka sholawat, pas lebur ka sholawat. Sè asal jhâu ka Allah, jhâu ka Nabi Muhammad, pas lebur bâdâ mahabbah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Èsalèssè bân manossa. Laèn polè, Kè Nasih salosso'en. Pejabat-pejabat salosso'en. Rè-bârèna abdhina melihat langsung beliau ka'dinto diwawancarai di Metro TV. Allahu Akbar. Ta' ngètèk sakalè. Ko' ma' tennang dâ' iyâ Kè Nasih jâ' bhunten. Mon ghulâ bo ngètèk, jâ'. Bo, TV nasional. Nasional. Bânnè Madhurâ. Jâ' ghulâ. Awo, gitu. Masya Allah. Tennang rèya, pon. Pas ghulâ mèkkèr, ini dzurriyyahnya keturunan keberapa dari Syekhona? Pas bârâmma Syekhona. Jadi, perannya Syekhona ka'dissa', ka'dinto ampon diambil perannya. Bâdâ sè lèbât turos. Lèbât turos. Kiai Ismail yang banyak, anu, netizen-netizennya ini. Kan banyak netizen-netizen, anu, fan-fan berat. Pokokna mon beliau ghân ngolatè salèrana bhâi histeris, mon. Anu. Ra Usman, sè lèbât turos. Dhâddhi, padâ mondhut, anu, bi-dhibi' sè. Ini harus ditampakkan sehingga semua lini masyarakat, ka'dinto dhâri kalongan attas, tengnga, bâbâ, sampè' grassroots, ka'dinto mèlo dakwah. Apa mon pas lèbât pidato kabbhi ka kamma? Sèra sè maso' ka pejabat? Ghulâ punya cerita, ya. Ini cerita saya dengar sendiri, tapi saya mohon maaf tidak berani menyebut. Polana syuting. Arè lagghu' maso' Facebook, ya. Pas ètong-potong. Biasana, Pak, ghulâ panèka langsung, Pak, dimintai klarifikasi oleh keluarga besar yang saya sebut. Dhâddhi ghulâ tako', mangkèn ghulâ ta' nyebbhut. Polana nèka dua tokoh besar di Indonesia, tapi tempat di Jawa Timur. Pon, ghulâ matora. Ada tokoh dulu ngèrèng Golkar. Kèng ghulâ ta' nyebbhut sapa. Ko' tako' ko'. Kiai ka'dinto parappa'na morok. Kapa ghu-lagghu apa rè-sorè begitu, morok kan? Beliau ka'dinto jâèpon neng dâlem atè diiskal, kenapa kiai yang dimaksud ka'dinto jâèpon maso' ka partai politik di Golkar yang dulu, yang notabene, yang tanda petik, bâk ta' patè kasaè'è bân para masyayikh. Dibudin karena bâdâ iskal jâèpon, kèto pas rabu nembus gedung jâèpon, tembok ètembus. Dat. Padâbu jâèpon, "Kalau saya tidak masuk di partai ini, sapa sè nyarengna Pak Harto?" Begitu. Padahal jauh panèka. Laèn kota panèka. Lambâ' kan dâ' HP dâ'. Jadi beliau panèka walaupun tidak wafat sudah bisa menembus ruang dan waktu. Kan iyâ. Mon bâ'-abâ'ân kan ndak bisa, ka kamma jâ' ghulâ dâri Pamekasan ghellâ' berangkat satengnga 4. Saktè ta' saktè? Èpagghun panèka. Dhâddhi ka'dinto bisa menembus ruang dan waktu. Artinya apa? Ka'dinto pajhât bâdâ di petugas sè maso' ka pejabat, bâdâ, bâdâ. Maka jangan pernah risih bila ada seorang tokoh agama terjun di dunia politik. Ya, karena memang agama dan politik itu, jabatan itu kan dua saudara kembar menurut Imam Ghazali. Ad-dinu wal mulku tau'aman. Kan begitu kan? Ad-dinu wal mulku tau'aman. Agama dan jabatan, pejabat itu adalah dua saudara kembar. Ad-dinu aslun, agama itu adalah pondasi dasarnya, wal mulku harisun, pejabat itu adalah yang menjaga. Wa ma la asla lahu famahdum. Kalau pondasinya tidak kuat, roboh. Dhâddhi mon tadâ' tokoh agamanya, roboh. Wa ma la harisa lahu fadha'i. Kalau tidak ada yang menjaga, sia-sia. Saya pernah dengar cerita tokoh Nahdlatul Ulama dulu. Ka'dinto bâdâ sèttong sè terjun dunia politik, sèttong sè terjun neng dunia moro. Sè moro ketthok neng è dâlem ka'dinto neggur tarètanna, "Sampèyan la jhâ' ro'-noro' politik, na morok noro' ghulâ." Apa kata sè noro' politik ka'dinto? Adhâbu sapanèka, "Kakè jârèya mon bânnè kèrèng barokana ko' noro' politik, ta' kèra bisa morok." Asabâb mon ta' dikawal, dâ' bisa-bisa rèng morok rè sala. Bisa-bisa orèng morok bâriyâ ta' èbâghi. Bisa-bisa rèng morok rè dicurigai. Gara-gara engko' terjun neng dunia politik, bâdâ nè kèyaè terjun dunia politik. Jadi akhirnya mangkèn nèka pas kondusif rèng morok ndak masalah. Jadi begitu. Mangkana sè bisa panjhennengngan èkèyaè ka dunia politik, monggo. Èyatorè. Sè ta' bisa, morok. Loh, apa bedanya panjhennengngan? Ngèrèng. Lèngghi ka Sumenep, Asta Tèngghi. Siapa sè ècabisi neng Asta Tèngghi? Para raja. Tapi siapa para raja itu? Para raja itu adalah para kiai. Dan itu katanya keturunan dari Bhuju' Abdullah. Bhuju' Abdullah ka'dinto pottrana Bhuju' Abdul Kidam. Bhuju' Abdullah ka'dinto pottrana Bhuju' Abdul Kidam. Pas nurunaghi Sultan Abdurrahman dan lain-lain. Jadi dulu itu sudah tidak dapat dibedakan siapa pengusaha, siapa penguasa. Ya kiai, siapa kiai? Ya salah satunya adalah penguasa. Nah, semakin terjadi pengkotak-kotakan, itu lain Belanda. Stratifikasi sosial itu lain Belanda. Jadi seakan-akan memang mon kiai-kiai, non kiai, non kiai, jabatan-jabatan, pas terus agama-agama, itu stratifikasi sosial, itu lain Belanda. Maka mangkèn nèka sukses, maso' è ka'dinto. Dhâddhi mon kiai, ghellâ' non. Dhâddhi kiai pas ta' ollè abisnis. Abâ'na abisnis. Dhâddhi kiai ta' ollè abisnis. Pas bârâmma'a. Jhâ' rèng kandhâng nyambi lako. Nabi Muhammad ka'dinto entrepreneur muda sukses. Jadi Nabi itu adalah pekerja. Mangkana ghulâ segghut aghâjâ', mon terro soghi aghâbây jimat. Ghulâ kan onèngan. Aghâbây jimat sampèyan mon terro soghi, ya. Ghâbây jimat napa? Kertas potè, ngangghuy spidol celleng, tolèsè tello' huruf hijaiyah, ain, lam, qaf, alaqah. Ya, mon ta' bisa sampèyan, tolèsè polè tello' huruf hijaiyah. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Kan begitu saja. Lho, wong, ken. Kan Allah sè adhâbu, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè bhâjâng Jumat, jhâ' ghi' toguwi masjiddhâ, mayu menyebar di bumi Allah, cari rezeki Allah. Jhâ' ghi' toguwi masjiddhâ malolo. Mon bâ embiyan, bâ malolo dâlem masjid, iktikaf malolo, mon ta' cèng-cèngè sampèr, ya. Sambi makè sobluk naro kakan tasbih jârèya. Ya paham, sè paham, sè kita itu paham bahwa kita ta' ngakan rejekkèna lako, pagghun rejekkèna Allah. Tapè ka'dinto pajhât èpakon usaha kita. Wah, kan bâdâ makom tajrid, makom, iyâ, sapa sè tao jhâ' dimma jhâ' makom tajrid, ka makom kasbi, jhâ' padâ ta' tao. Ya, kan padâ ta' tao. Polana la ngajhi hikam, ghulâ di tajrid, mè' temmo jhâ' tajrid. Boh, ghulâ ollè mèmpè. Mèmpè apa? Mayu, mayu alako. Alako nèka sarat, mangkana Allah ta' adu'um lako, tapè adu'um rejek. Sehingga ada mufassir kontemporer menjelaskan bahwa dabbah itu adalah sesuatu yang bergerak. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jadi binatang yang bergerak di bumi itu Allah yang nanggung rezekinya. Mon ta' bergerak, ta' tanggung, ya, kok. Dhâddhi la ghuli, kan ghuli, la ghuli. Dhâddhi, adhi kan aghuli-aghuli kabbhi. Kan ollè. Begitu maksudnya. Jelas ini? Ah, trè-santrè, ajunan dhâddhi pejabat, ya torè. Dhâddhi pengusaha, ya torè. Dhâddhi kiai, ya torè. Dhâddhi dubes, bagus. Apa dubes? Dukun besar. Ya kan kodhu bâdâ, Mas Jon. Kodhu bâdâ. Ya, orèng è kamma sè bâdâ sè all round? Kan ndak ada. Hanya orang-orang khusus kan yang all round kan? Orang-orang khusus yang all round. Jadi pas semua tahu, semua bisa. Orang-orang khusus, ta' tao kabbhi. Ghulâ penyarangan. Musleh, èsoro dhâddhi tokang sarang. Deres. Sala ojhân, ma' ojhân, ghi' ta' sala du'a sampèyan. Aku lè ngoca', ghânèka èsarang ojhân, ta' èsarang banjir nèka. Arè nyaman. Arè nyaman. Ya, la ta' nemmo alasan polè rowa. Bâdâ orèng adhu konè, terro ngennèng arèsan, no. Bâ' ta' ngennèng, ètanya'aghi ma' kaèn. Sala kètab sampèyan ma' kaèn. Adhu, rum, ta' ngennèng kaulâ. Kalambhi apa, kakè? Kalambhi biru, kè? Iyâ, bhender, yâ. Abhânta bâkto berangkat. Bhunten, ta' bhânta sakalè. Toju'i dimma? Toju'i Mordhâjâ, kè. Sè ngennèng dimma? Teppa' dhâjâna kaulâ. Yâ, korang ka Mordhâjâ. Oke, sapa dukon? Padâ bân kanca kaulâ lambâ' ngajhâr. Kaulâ mon enga' kan nèka pagghun ghi' tabu kaulâ. Ngajhâr nèng è dâlem binè'an èpakon nyaè. Santrè binè' nè atanya, "Bagaimana, Ustaz, cara mengganti imam yang sedang sujud tapi ngentut? Apa langsung nyeruduk? Apa duduk dulu?" Ongghu, ongghu. Ajunan onèng ka kiyaè ngèntot. Jhâ' penceramah jhughân. Kanca abdhina kèng ta' èkabâlâ. Sekali lagi polana syutingan. Tako' wah nelpon marè, "Maè kabâlâ." Kèng kaulâ ta' ngabâlâ. Dâ' remma jâwâbbhâ kanca kaulâ. Pènter jâwâbbhâ. Mangkana mon ngimami jhâ' kento'. Makè sapa tao jâwâb kento'. Allah. Mangkana panjhennengngan mondhuk è ka'dinto, ka'dinto ngènèng kabbhi, dzikèran lakonè, bâdâ lomba pidato la noro', lomba puisi noro'. Pola mè' bâdâ sè bergerak di bidang sastra, ghu'-ragghu'. Wah, torè pon bismillah. Ampon, bermanfaat, berbarokah. Wa yuzakkihim. Ka'dinto para rabu, dan tugas yang kedua Nabi Muhammad itu, Rasul itu adalah menyucikan, mabersè, ayyutahhiruhum minal adnas, wasyirki, warradzail, wal ma'asi. Tapi itu harus ada metode, ndak bisa. Masyarakat ka'dinto mon langsung pas èkoca'è èbom maso' naraka, ta' kèra noro'. Ayo, buktèyaghi. Acaramah umpama, jika demikian sampèyan mon sapanèka, tadâ' arebbhân laèn angèng maso' naraka, ghuru bhâi bâbâ pangoca', "Sanèsan." Jhâ' la ceremma di bâbâ, ma' naraka polo. Arè dimma bâdâ sowarghâna ma' kaèr, ma' naraka tok. Kan metodologi dakwah itu kan ada tiga, ya. Apa? Permudah. Lagi, beri kabar baik, bân pakor tokoh itu. Yassira wa la tu'assira. Basyira wa la tunaffira. Tatawa'a wa la takhtalifa. Mènabi ta' kalèbâ ka Sayyidina Mu'adz bin Jabal sareng Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari. Ketika mau diutus ekspansi dakwah oleh Rasulullah, èpessenè tello'. Sènga' paghâmpang orèng, sènga' jhâ' pot-parèpot. Nabi nè sè makon, lho. Wah, mangkèn pas teng-matetteng, lho. Kemma. Empèyan onèng penceramah Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud, Probolinggo. Mon nèka bângal kaulâ. Polana ngènep è compo' mon, lho. Bângal kaulâ, dina makè teggur marèn ta' arep kaulâ. Onèng èteggur jâ' pon sareng Habib Hasyim Kamal Assegaf, Banyuwangi. Èngghi, èteggur. Iyâ, èngghi. Iyâ, almarhum. Adhâbu, "Ustaz, mon acaramah ka orèng jhâ' ghir-ghighir tok. Orèng ghâruwa sè ngèdingngaghi sampèyan, sè mèrengngaghi antum itu la masalah malolo dâri romana." Maso' akal. Orèng sè entar ka pangajiân, orèng butuh hiburan. Stres bukan bodoh. Kan, Pak, èpaso'è sholawat sareng kèyaè. Senneng, nèng. Bhunga, pas èbu-dhâbuwi. Maso'. Èngghi bhender, kan? Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Temmo marè, Pak. Anu gitu, kan? Sè bâbâ sè ngèdingngaghi pas ngoca', "Eh, la marè." Anu gitu. Ceramah, ceramah. Empèyan ma' telmi. Tellat mikir, empèyan. Cok, lo ghellâ' ghi' buru aghellâ'. Lambat, kan? Dan kita kan tahu bahwa sorga itu jangan diplotting-plotting. Karena sowarghâ panèka, orèng sè maso' sowarghâ bânnè dhâri kalakowanna sènga'. Dhâri ponapa? Dhâri rahmat Allah. "Ya ibadi," nèng hadis qudsi, "Ya ibadi, udkhulu al-jannah bi rahmati." Duh, kalakowan ghâbây napa? Kalakowanna, "Waqtasimuha bi a'malikum." He tang kabulâ, he dâ' maso' kabbhi, ayo, ka sowarghâ. Sabâb tang rahmat. Mon tadâ' rahmat Allah ta' bisa. Jhâ' tor-nyettorraghi kalakowan, ta' bisa, jhâ'. Jhâ' pon Gus Baha ka'dissa', mon kèng nyettorraghi kalakowan, bârâmpa lakona bâ'na? 60 taon. Iyâ, 60 taon maso' sowarghâ. Pas maso' ka naraka. Ma' ta' nyaman, iyâ. Tapè mon maso' sowarghâ kèng karna rahmat Allah, ta' terhitung. Adâ' sampè' ghun-laghun. Itu mon ngalang melotting dhâri kalakowanna ghulâ bân sampèyan. Lebur maca sholawat 20 taon. Iyâ berarti 20 taon maso' sowarghâ. Sakejjhâ'. Tapè waqtasimuha bi a'malikum. Mara mèlè bân bâgina rè sowarghâ rèya kalabân majâr amal. Mangkana, ca'èpon ulama, makè la bâdâ adhâbu terro maso'a sowarghâ abhâreng Kanjeng Nabi, sampèyan makè ngoca' amin histeris, ta' bisa. Ta' bisa. Laèn kennengngan. Anapa? Boh, kan dalilla jelas, ghi. Ayatnya, "Wa may yuti'illah war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim min nabiyyin was siddiqin was syuhada was shalihin." Kan jelas. Tapè ulama adhâbu, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al ittihada fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Dhâddhi sè èkoca' along-polong areng-bhâreng, bânnè areng-bhâreng kennengnganna. Bânnè areng-bhâreng tempat, bânnè areng-bhâreng pas maso'na bhâreng, laèn ibadana. Ghustè Kanjeng Nabi mènabi asholat hatta tawarramat qadamahu. Sampè' bârâ, padâna sokona sampè' bârâ. Kèng karna pajhât la abit sè asholat. Mon ghulâ bân sampèyan bârâ soko, asholat kèya, kèng ollè enta palèco', kan? Dhâri santa'. Dhâri santa'. Enga' è Blitar, rowa. Jhâ' 5 mennit marè. Duh, ya Allah, 23 rakaat. Ya Allah. Ampon. Para rabu semeton ghulâ parcajâ. Ada metode. Dhâddhi, è kèyaè ka'dinto bâdâ sè metode lèbât sholawat, bâdâ sè lèbât turos, lèbât jabatan, bâdâ ghulâ nga' ghulâ nèka tokang ghellâr. Tokang ghâjâ nga' panèka. Tèngghi, bâdâ sè lèbât ceramahnya betul-betul ilmiah, Gus Baha Nur Salim. Bâdâ sè mon ajâwâb dâlâ ta' anyabâ. Ustaz Abdus Somad, mon ajâwâb kan ta' anyabâ saka dia alim, ta' anyabâ. Kan betul anu santa', jhâ' ma' das-cerdas dâ' iyâ. Èngghi, Gus Baha cerdas luar biasa. Pojok anu, karè nyombu', nyombu', nyombu'. Jhâ' sè ngèdingngaghi pelengngen, Bu. Sudah emma' engko' rè can ghulâ. Ngèdingngaghi ghulâ, Bu, apa lengngen dâ' iyâ. Èpapolong neng Sokaraja ghulâ. Kèng ma' bocor ghulâ, èpakon neng Sokaraja acerama bânnè ilmiah. Jhât èpessènè sareng nyessa. Nyessa adhâbu, "Sènga' empèyan èonjhâng engko' ngonjhâng bâ'na rè bânnè acerama." Ponapa, Nyè? Con-locon. Nyessa, èngghi, ghi, bibbina ajunan. Ponapa ajunan? Bibbi èngghi. Dhâddhi kaulâ con-locon. Mon ta' loco èpatorona. Nyessa, èngghi. Bilâ ka compo' abhâkta jemaah ghân 300. Adhâbu, "Onjhângnga polè bi' kowe. Korang abit, ro." Èngghi. Dhâddhi kaulâ jhân amit dâpa' ka attas. Jhâ' ngètèk kaulâ. Bâdâ Kè Afifuddin Muhajir, bâdâ anu ngètèk kaulâ. Mator, ta' langkong kaulâ ceramah mangkèn nè bânnè serius, bânnè ilmiah, pajhât kaulâ ta' tao. Soro dhâddhi con-locon sareng nyessa. Dhâddhi kaulâ mangkèn acon-locon. Dan nyessa, pon toron, wah, adhâbu nyessa. Lebur, bener. Oh, berarti kok tugas sukses kok berarti. Jhâ' soro con-locon. Dhâddhi sampèyan mon ngonjhângaghi kèyaè con-locon ghulâ. La, ta' repot. Stand up comedy. Ampon. Kita lanjut. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, dan itu ternyata sudah diterapkan oleh ulama-ulama terdahulu. Jadi, mereka itu, beliau-beliau itu berpikir tentang apa ya? Esensi daripada isi, isi ya, isi, esensi daripada ajaran agama, daripada berpikir tentang masalah wadah, casing. Sè penting essèna. Nèka ulama lambâ' nè ternyata. Torè, ta' parcajâ. Ka'dinto pong-pong bânnya' rèng lem-alem nè. Kèyaè lem-alem sadhâjâ nè. Mon kaulâ rèng bânnè alem, loco. Bâdâ'â dalil nyèbu arè sè pas asadhâka cantèng. Lampu. Ayo, bâdâ, ta' kèra bâdâ jâ, makè pas bâdâ kètab terro nyongngo' kaulâ. Ada, ada. Tapi esensi. Dhâddhi sè penting essèna ponapa? Sedekah. Kan begitu kan? Ya buat apa berbicara tentang masalah wadah? Jhâ' rèng mon Idul Fitri bânnya' ghun peddhâng bâddhân malolo, essèna ta' sesuai bân bâddhâ. Bâddhânna wafer è dâlem keripik tètè. Lah, èngghi, Kèyaè, èngghi, jhâ' nyènga' ghânèka, nyè. Nahdlatul Ulama kan begitu. Semakin oleh orang-orang di luar Nahdlatul Ulama, ka'dinto sè dikritisi adalah tekstual, bâddhâ, teks. Nahdlatul Ulama tidak berbicara itu, bânnè bâddhâ, tapi esensi, essè, dâlemma, baru itu dibicarakan, karena itu yang dipentingkan, gitu loh. Paham? Ngghi, ngghi, ngghi. Ho, ho, ho. Conto, orèng lebur met-salameddhân rèng NU. Akèka èsalameddhi ngonjhâng orèng. Èngghi. Nyonnat salameddhi ngonjhâng orèng. Tapi mereka ndak mau. Di luar kita ndak mau. Akikah itu ya akikah. Sudah laksanakan. Perkara kèng sunnah èmessa' kalabân dis-manis, ah, bâgi ta' osa jhâng-onjhâng. Tapi esensinya apa? Essèna ponapa? Orèng NU ini berpikir, mangkèn nèka mon ta' èghâbâyyaghi bâddhâ, orèng ka'dinto ta' patè alakonè ponapa sè dhâddhi anjuran Rasulullah. Ayo, bherri'na conto. Bherri'na conto. Yang merusak silaturahim itu ada dua. Satu, status sosial. Dua, media sosial. Status sosial, soghi mèskèn, renggang. Sè mèskèn tako' entar ghâlâ-bhâlâ sè soghi, karena tako' èsangghu ngènjhâm pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, ya padâ endâ' kèya. Sè soghi wah ngoca', ta' level iku. Èngghi kan? Media sosial. Sè acabis mangkèn ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan begini, marèn tellasan. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Mangkèn mattowana èkèrèm sakalè. Mattowana gaul kèya. Kami juga mohon maaf. Akhirnya, karena sudah pernah bertemu di dunia maya, tanpa harus bertemu di dunia nyata. Mangkèn sè ngajhi Qur'an, sè ngajhi Qur'an, HP-na orèng enjâ'. Sè maca sholawat, HP-na orèng enjâ'. Ghulâ sè sossa ponapa? HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr. Sossa ghulâ, sossa ghulâ, sossa. Sossa, sossa. Macara ausul, Bu Nyai. Oh, noro' aku sowarghâ iku. Noro' HP. Mangkèn. Mangkèn. Pas sampèyan mangoca', "Oh, itu ndak mungkin." Ghulâ sè sossa ponapa, Pak? Nèka ghi, bâdâ rungos, tegghu'i. Kèng pagghun bhender nèka. Bilâ la laèn kennengngan bân laèn bâkto, kabânnya'an laèn kabâdâ'ân. Tegghu'in. Èbèrri'na conto bân ghulâ. Bu-ibu nèka mon hamil, bâji'in è dâlem tabu', mon cèthagghâ bâdâ è attas. Èolangna polè, cèthagghâ bâdâ è attas, sokoda bâdâ è bâbâ, normal apa nyongsang? Nyongsang. Jhâ' cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Nyongsang. Mara. Mara, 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 bâdâ è roma. Nyongsang, kan? Jhâ' ghighir, laèn bâkto, laèn tempat, laèn kabâdâ'ân. Mbok maso' akal, mon ta' maso' akal, ta' èkabâlâ. Kalowar, dar. Brojol, kalowar ka Bhângkalan. Nèka, laju toju'. Ta' la laèn. Cèthak bâdâ è attas, soko bâdâ è bâbâ. Normal. Jhâ' sakèng bâdâ dâlem tabu', nyongsang. Jhâ' ghighir, laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân. Lho, ghighir la, ghighir la. Waktu bâdâ pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Paè bhendhem, jhâ' patoju'. Ta' normal, jâ. Bhender. Èbèrri'na conto polè. Taon 80-an sampè' 90 awal, orèng mon abhânta bi' kadhibi', aghellâ' bi' kadhibi', bârâs apa ghilâ? Pon, neng-neng. Pathok jârèya. Samangkèn taon 2021, orèng aghellâ' kadhibi', aghellâ' kadhibi', sem-mèsem kadhibi', bârâs apa ghilâ? Bârâs. Empèyan mon ngoca' ghilâ, makè empèyan ghilâ. Maka tidak menutup kemungkinan sesuatu yang tidak terjadi saat ini, 20 tahun yang akan datang pasti terjadi. Bisa bhâi, mon teppa' kala ta' pèlak, ana'na orèng entar ka kobhurrâ eppa'na, HP-na èpamonyè Yasin sabâ' è attas kobhurrâ. "Ya Yasin, Pak." Oh, ndak mungkin. Jhâ' ngoca' ndak mungkin. Laèn tempat, laèn bâkto, laèn kabâdâ'ân kok. Sèra nèka yang akan meminimalisir panèka? Pasèra? Pondok pesantren dan para masyayikh yang ada. Du'aaghi dhâr lanjhâng omor, sehat walafiat. Iyâ, kan ngangghuy metode, Pak. Ta' bisa, kan. Iyâ, padâ bân ngajhâri rèng lambâ' mangkèn. Nah, bisa. Jhâ' santrè bâlâ ta' padâ sè padâ mangkèn bân sè lambâ'. Betul, kan? Bagaimana di buku-buku ceritanya santri-santrinya Syekhana Muhammad Khalil gitu, tunduk pengabdiannya. Bu, beda, sudah jauh dengan sekarang. Jhâ' gitu. Apa padâ bân lambâ'? Oh, udah, udah, sajalah. Tabâtai ponapa Banyuanyar ngghi, termasuk santrè Syekhona Khalil juga, andi' santrè bâdâ kabulâna. "Ya', rè, èsoro nyaèna ka pasar, kèng mellè ta' rèpot, tang jhârân sambi. Tang jhârân sambi." Kalimatnya coba, "Tang jhârân sambi." Sambi, ta' tompa'. Santrè lambâ' jâ, kè. Sambi. Molaè dâri pasar, rong-rotong maghun nyambi jhârân. Parèksanè sareng kèya. Lho, mè' ta' ètompa', cangkolang kèya. Lho, jâ cangkolang mon ta' èsoro, kakè palèng èsoro bân ko', jhârâng ajunan makon bâkto ta' makon tompa'. Lambâ', lambâ'. Mangkèn. Coba, kèyaè makon santrèn. Ya, mellèyaghi roko', sepeda sambi. Patadâ' bensin-bensin. Lambâ', lambâ'. Jhâ', jhâ' ghighir. Biasa. Ma' dhâddhi ghânèka hokom aobâ gara-gara zaman kan èngghi kan. La yungkaru taghayyurul ahkam bi taghayyuriz zaman. Ta' lebâ, lambâ'. Tak bisa dipungkiri, hukum itu bisa berubah gara-gara berubahnya zaman. Apa polè pagghun tèngkana santrè? Dhâddhi mangkèn itu bâs jhân berrâ' mangkèn kèyaè. Karena pajhât santrè lèrè' berrâ'. Mon lambâ' santrè lakè' sè bânnya' akalla. Mon terro molè dâri pondhuk, pas terro panassa, dubur ghuru èberri' bâng potè. Panas. Molè. Mon lambâ' santrè binè' tako'an, makè mangkèn. Mon santrè binè' adâ, padâ bânnya' akal lagi ya lah. Mon ta' èbâghi molè, semaput, Pak. Allah. Kejinan. Dene kabâlâ lè ambu. Èduwâi sareng kèyaè, jhân mandhellè. Dibudin kèyaè, wah, adâ punjâ jin di dimma rè. Dibudin Pak Gubernur, dhâddhi papalèman dâ' ka compo'na, Allah. Jinna TikTok, wah. Jinna TikTok. Ya Allah. Ubur. Ubur-ubur. Cari mama muda. Allah, wah, embu'en, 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 wah, jilbab syar'i. Bâdâ mobil è budina, wah, nyorot laonan. A-TikTok kèya, pangangghuy cover musik, aku mundur alon-alon. Allah. Ollè satengnga bulân abâli polè. Komat polè jin. Nèka mangkèn. Nèka profil santri-santri zaman now. Dhâddhi berrâ', Pak, dhâddhi berrâ' iki. Berrâ'. Baru kemudian, "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Kemudian Nabi Muhammad mengajarkan Alkitab, Al-Quran, wal hikmah. Èngghi tafsir as-sunnah, bârâjâ'èpon tafsir èngghi ka'dinto al-hikmah. Menempatkan sesuatu pada tempatnya, otabâ asroriddin, tentang rahasia-rahasia keagamaan. Dhâddhi tugas kèyaè ka'dinto tello' ka'dinto bilâ èjhâlânaghi. Ayat kauniyah diperkenalkan, ada metode dakwah sè bhâghus, kemudian mengajarkan tentang agama, essèna agama, baru diterima. Lah, beliau sukses. Raden Kiai Haji Abdullah Sakhal, beliau ampon insyaallah bâdâ neng è kebbhun-kebbhunan sowarghâ, sè ghu'-lagghu' ngambâ' kaulâ bân ajunan, dhâr mèlo barokana. Dhâr mèlo barokana. Kita mau sebagai santrèna Kè Ngabdin makè ta' mondhuk, aku aki kiyaè la pernah èparèpot rèken. Lagi, ghu'-lagghu' ajunan mon maso' sambil ètolè. Lah iyâ kan. Jhâ' ghellâ' makè bândhâ iyâ kèya. Napa sè èambuwâghi mon bâ-abâ'ân panèka? Mon beliau-beliau ka'dinto kan bâjât la bâdâ keturunannya. Mon bâ-abâ'ân, dâ' emma. Padâ tèdung modern mana. Thank you. Mon panèka, maaf ya, maaf ya. Kèng terjadi ain. Mon panèka jelas. Jelas. Pasèra sè adhâbu? Al-Hafidz Ibnu Katsir kan apa adhâbu? Kan. Coba. Dalil bahwa neng dâlem Al-Qur'an, neng dâlem Al-Qur'an sè, "Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah, wa kana tahtahu kanzun lahuma, wa kana abuhuma shaliha." Ka'dissa' ternyata bâdâ ayat sapanèka. Ternyata bâdâ dalil. Ka'dinto, ka'dinto dzurriyyah tao samènta. Fihi dalilun ala anna ar-rajula shalih yuhfadhu fi dzurriyyatihi. Orèng lakè' sè bhâghus ka'dinto, orèng saleh ka'dinto, to-potona èjâgâ bân Allah, èarghâi bân orèng. Panèka, Pak. Ta' osa soro. Wa tasymalu barakatu ibadatihi lahum fid dunya wal akhirah. Barokana tapana bângaseppona ka'dinto para rabu bisa dinikmati bân katoronna neng è dhunnya bân neng akhèrat. Bâdâ sè tènggiyân polè. Wa rafa'a darajatahum ila a'la darajatin fil jannah litaqarra ainuhu bihim. Allahu Akbar. Bân ghârâ-ghârâ tapana bângaseppo, Syekhana Muhammad Khalil, dzurriyyana ka'dinto, èangka' dârâjhâddhâ palèng tèngghi dârâjhât neng è sowarghâ ghu'-lagghu'. Sopajâ Syekhana Khalil bhunga. Allahu Akbar. Arè, bâdâ jaminanna. Arè, iyâ, kan? Kita ketemu. Bârâmma rè ghu'-lagghu'. Lastarè ampon. Ampon lastarè ampon. Oke. Oke. Jadi, beliau-beliau ka'dinto para rabu, insyaallah, malar moghâ torè du'aaghi, ter sehat, ter lanjhâng omor, malè bisa membimbing umat, èngghi. Mangkèn ka'dinto, ya Allah, bânnya' orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, tokoh-tokoh bânnya' sè wafat ghi' nom-ennom. Malar moghâ beliau ka'dinto dâri ghi' parlanjhâng omor, sehat walafiat. Pong-pong mangkèn nèko panèka kan pengajuan proposal, kan? Kan ghi' ta' lastarè, kan? Kan ngajuwaghi proposal, kan? Malem tangghâl 15 rè bâri'na ka'dissa' kan ngajuwaghi proposal. Mangkèn ajuwaghi torè. Dzurriyyana Syekhana Muhammad Khalil dâri parèngna sehat. Dâri parèngna lanjhâng omor. Tekun berdakwah. Bân malar moghâ èpasalamet bân Allah dâri sadhâjâna musibah bâlâi. Bân malar moghâ sareng Allah ron-katoronna santrèna dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat. La ka'dinto ajunan mangkèn ajunan proposal. Dhâggi' malem Lailatul Qadar kan ketthok palu dâri pamustajab. Bân ghulâ yakin, hadis sahih, ala syarti Muslim, "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'ahum." Ta' kompol sèttong kaum sè padâ Islam, adu'a sabâgiyân, amin sabâgiyân, pastè Allah bhâkal mustajab. Malem mangkèn, malem Ramadan, malem tangghâl 3, insyaallah mustajab. Kèng abdhina jhughân mènta'a, bilâ ajunan abdhina kennal ka ajunan karna ampon èkon-pakon sareng ajunan, kennalilah kami di surga nanti. Dhâddhi, ompama jhâ' lèbât, Kèyaè, abdhina. Sala la kala ka kabbhi'na abdhina mangkèn, wah, ghi' neng akhèrat, wah, ghi' kala ka kabbhi'na, rè, kan. Bhunten ta' terro mènta'a sowarghâ sè padâ bân ajunan. Tèghâl makè mabâ'ân laèn kamar kan ndak masalah. Kan ndak masalah kan? Èngghi. Sebab mohon maaf lho, mohon maaf lho. Along-polong bân kèyaè nè berrâ' kan? Ah, berrâ'. Bidadari kandi. Pas bâdâ kèyaè. Kantor, dosè madâ' remma' ro. Dinè'è laèn kamar bhâi kan, kan èngghi. Jhâ' wa-matowa mènta. Jhâ' wa-matowa terro apolong bânnè kèyaè, pagghun ta' mèsem mandhâr bâgi. Masalana neng dhunnya la èkon-pakon, bâgi neng akhèrat ghi' èkon-pakon. Pakalowar ghi' kopi, jân. Ta' bisa mandhâr ma polè. Tinggal sè penting padâ maso', kèyaè makè mabâ'ân ta' masalah, bhunten. Saka'dinto mator. Saporana, ampon, ghi, malem, kèyaè. Malem, kèyaè. Ampon, kèyaè. Ampon. Ghi' bâdâ Habsyian, kan. Kèng ètambâ'âna kèng mon ghu'-lagghu' Mbah Dur nyolodur maso' sowarghâ, haram ètèrèt. Cangkolang kan è dhunnya palèng. Aduh, bâriyâ palèng. Para rabu sè abdhina molja'aghi, nambâna 10 mennit sesuai bân petuah. Sesuai bân parènta, 10 mennit. Ya, sudah. Èpakon Kè Karron 10, Nyai. Kèng dhimèn bâdâ carètana Sayyidina Abu Bakar, èpakon ngimamè, kan. Ngako' ngimamè la ampon la marè takbir, pas Rasulullah bâdâ è bingkèng. Pas adhâbu Sayyidina Umar, "Ta' patot mon ghun Abu Bakar pas ngimamè Rasulullah. Nyorot bhâi." Nyorot. Akhir Rasulullah maju. Pas bâdâ dalil bahwa tata krama lebih bagus ketimbang alaksana'aghi parènta. Dhâddhi jhâ' bit-abit, sè penting ghulâ ngala' jhâlân tengnga mangkèn. 10 mennit. Ampon, Nyai. Kènè serrè'. Sala andi' sèttong kabbhi napa ta'. Pas ta' mèlo napa sakalè sè budi. Sapanèka. Dhunnun Al-Misri ka'dinto adhâbu. Orèng rèya mon terro paraddhu ka Allah, syaratna bâdâ empa', kèng ghulâ mator sèttong. Jhâ' 10 mennit, pa'-empa' kan sajhâm polè. Sèttong. Èngghi ka'dinto, idza khala'ar raha. Idza khala'ar raha, ai idza tarakar raha. Lo' patè istirahat. Dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah nèka lo' patè istirahat. Bâ mangkèn dhimèn, bânnè bâ langsung terros è kantor. Èngghi kadhi beliau, jhât polè saarè samalem saponapa, kè karo jhât polè saarè samalem saponapa, panèka ta' patoman istirahat. Bahkan beliau jhâ' pon lebih dahsyat lagi dhimèn, pernah rabu dâri onjhângan sampè' pingsan. Saka'dinto èngghi. Ka'dinto memang begitu, orèng terro paraddhu ka Allah. Dhâddhi mon bânnya' ghâllu istirahat, ta' patè paraddhu tan ka Pangèran. Pakè neng-neng. Jhâ' pakala' kasempatan. Dhâddhi padâ orèng apasa, la pas tèdung ètto. La pangèdhâ polon. Ètanya'aghi, "Mè' ngèdhâ, wa?" Wah, ta' ngèdhing kabhâr, yâ. Apa dâ'? Naumus shaim ibadah. Tèdung orèng apasa rè ibadah. Dhâddhi engko' rè ibadah. Iyâ nyaman kèya. Jâgâ. La temmo la maghrib. Can malaèkat mangkè bâji apasa mon. Jadi memang begitu, memang ndak, kurang istirahat. Dhâddhi mon orèng ka'dinto ghi' lèbur istirahat. Mangkana mon neng pondhuk kan, ghi' na'-kana' mon lambâ'-lambâ'. Congghâ ghi' mondhukna, èngghi. Sènga' lho. Pakorang ngakan, pakorang tèdung, pakorang ngajhi. Bâh, pas èma'naè jur-jujur, ngakan ètto, tèdung ètto, ngajhi la ta' toman ngajhi, tegghur, la bidhâ iyâ, bâh, sesuai pessen. Bâh, ghuru sè koca' pakorang ngajhi, mellè ngajhi malolo, korang, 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 pakorang tèdung, jhâ' patè tèdung. Kan korang tèdung nèka kan mangkana sampèyan nèka sampè' mangkèn panèka santrè lakè' koca' bin dârâ, bânnè bin sapè, bânnè bin embi', bânnè bin ajâm. Dâpa' ka pondhuk sareng kèyaè, binè èlang, dârâ-dârâ. Anapa sampèyan nèka ma' ènisbataghi ka dârâ? Karna dârâ ka'dinto bhârâng molja, hebat molja, korang tèdung. Sèngghâ kan bâdâ ulama, ètarèma èngghi, ghi, sè bilâ satengnga bulân ta' mèmpè Kanjeng Nabi berarti bânnè santrè. Ghi, aduh, berarti kok bânnè santrè. Dhâddhi santrè kènto satengnga bulân kodhu amèmpè Kanjeng Nabi. Bi-nabi lo' amèmpè Kanjeng Nabi, bânnè santrè. Mon kita kan enggak kan, tompa' sahabat. Ya, karena masalah kita, maaf ya, maaf ya. Ada kesalahan memang dalam kehidupan berkeluarga. Kita ini kan mon andi' ana' nangis tok kan kok tako' loh. Tèdung, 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 tèdung. Bâdâ baung. Can embu'en, bâdâ baung, tèdung. Eppa'na wah bâto. Wah, baung dâteng. Dhâddhi nalèkana tèdung, iyâ, Pak, tompa' sahabat nè. Jhâ' baung malolo. Mangkana ca'èpon mènabi ètarèma, ca'èpon Gus Hoiron ka'dissa', ca'èpon mènabi masarèna pottrana, ca'èpon diceritakan sejarah Nabi, sè kènto iki. Iyâ, mulai rèng ta' todâpa. Kan beliau santrèna Habib Umar. Dhâddhi diceritakan tentang sejarah Nabi. Bânnè baung. Dhâddhi bâdâ mahabbah, bâdâ syauq, cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mèmpè, Pak. Mangkèn pon olo, olona tèdung la ta' ètemmo. Sokon sè binè' bâdâ cèthak sè lakè'. La salbut la temmo ghâgghâl. La ta' ètemmo salbut. Ampon. Dhâddhi ka'dinto ada kesalahan memang. Ayo. Jadi, ketika di masyarakat ka'dinto kaulâ bân sampèyan ka'dinto maunya adalah santai, kaulâ bân sampèyan ini bukan tempat santai neng dhunnya ka'dinto. Pajhât la ta' nyaman. Empèyan mon terro odi' nyaman bânnè mangkèn. Kapan? Di sorga. Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yada'uha fil jannah. Ca'èpon Syekh Ahmad Ibni Hambal. Kabulâna Allah rè buru nyaman bilâ sokona nyeddhing ka sowarghâ. Bilâ ta' nyeddhing ka sowarghâ, ghi' ta' nyaman. Sèrè sè nyaman, sawang sinawang. Bâdâ è matana orèng. Penceramah nyaman, penceramah ta' ollè ghering. Mon ghering ghighiri orèng. Pas ghulâ ta' hadir mangkèn, dhu jhâ' fotona lèngè sèrèngèyan ngakan. Ta' ètelpon. Coba, la ngangaan kadhu. Ijâ rèng zaman media mangkèn, la bherri' foto mangkèn. Umpama masih dâteng bânnè ghulâ kan orèng, wah, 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 mantap aku. Kita ollè ghering berarti. Resiko. Bâdâ orèng pengusaha, oh, nyaman pengusaha. Can sapa? Kodhu mèkkèr poteran pèssè bân lain-lain. Ada sè nyaman. Sèrè sè nyaman. Syukuri apa yang ada dan jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Allahu Akbar. Ampon, ya, 10, ampon. 10, Kiai, ampon, Kiai. Jam ghi' lo' matè, Kiai. Sakali to, para rabu. 2 jam lebbi sè dâpa'. Ta' mèlo pettengnga buru. Yang siang la salapa'. Malem-malem paghi' ta' buka sakalè. Omong ngennèng bhâjâng. Omong ghi' ngennèng bhâjâng. Saka'dinto, saporana. Abdhi ampon lalestarè alaksana'aghi parèntana Kiai, bân pakon nambâi lan nambâi. Ampon, Nyai, saporana, Nyai. Ngango èdukana, Nyai. Oh, kan ghulâ molaè ghellâ' apa sèttong ghulâ. Molaè maso' langsung, Pak, èdhâr-jendhâr ghulâ. Sèttongnga sèttong, pajhât la ta' nem bhendher. Nar mongka ter rajâ ghânjhârân. Sèkon-pakon bân ka'dinto ter ollè barokah. Sè ka'dinto mator, bilâ sala, bilâ kalèro dâri budhuna Muhammad Musleh Adnan, bilâ ampon, ya. Matorraghi ampon. Ampon, ampon, ya. Jeng-ojeng, ampon, ya. Ampon, nih. Ponapa sè kabânta, Kiai? Jhâreng nèka bânnè kor la bânta. Bâbâ lem-malem. Mereka lem-malem. Lesso kèya. Demikian, sudah tidak ada bahan lagi. Lah, mon dâ' iyâ kan ollè toron. Sudah tidak ada bahan lagi yang mau disampaikan. Sobung bahanna, Nyai. Saka'dinto. Rabu, korang langkong nyo'on sapora. Subhanallah. Iyâ, mon polana trè-santrèna Syaikhona lambâ' èpèssènè ka kabbhi. Papottrana jhâ' molja. Iyâ, mayu, bismillah. Ghulâ saporana, adâ' polè pon niat kèng sam'an wa tha'atan ka poton Syaikhona, pola mè' ana' dhâddhi rèng molja. Apaan lah. Dâ' padâ bân tèdung bân keluarga, apa bâdâ rèng tok-noktok labâng. Adâ' apa pegghâ' la ta' ètemmo molana pon. Pon, idza khala ar-raha. Idza khala ar-raha. La, marèla, idza khala ar-raha. Wa a'ta minal maujud. Jhâ' pon mon terro dhâddhi orèng sè maraddhu ka Allah, palambâ'. Palambâ'. Wah, bânnya' pon. Lha, contona ka'dinto, ya, Kèyaè. Bân abdhina menyaksikan TV, jadi lambâ', kodhu lambâ'. Soro nambah-nambah nè. Mon ghun nambah pidato, siap. Kèng mon nambah itu ta' siap. Ta' siap. Ta' siap. Mohon maaf. Mohon maaf. Takwa, takwa. Takut sama yang tua. Oh, belum, belum. Belum sampai kepada tawakal. Takut sama yang tua tapi banyak akal. Belum. Belum, belum. Lambâ'. Anapa lambâ' nèka ma' bisa matèngghi dârâjhât? Polana marè aperrang. Sifat dasar manossa kan itu kan cerrè' kabbhi. Dhâddhi mon tapangghi mon rèng Bhângkalan cerrè', jhâ' ghiri-ghiri, ghuru asli manossa. Ya kan ayat ngangghuy lil istighraq kan. "Wa kanal insanu qatura." Cerrè' kabbhi la, kan. Dhâddhi termasuk sè negghumè gitu cerrè'. Cerrè'. Dinah la padâ cerrè'. Cerrè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng lambâ' marè aperrang berarti. Kan tèngghi dârâjhât. Sèngghâ makè orèng sobung omor sè èkakastanè cerrè'. Polana lo' lambâ'. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ayo, bâghi. Padahal Allah ka'dinto bânnè makon bâghi sadhâjâ. Kalimatta ngangghuy litab'id mimma, sabâgiyân bhâi jhâ' bâghi kabbhi. Sè ghâjâ pon, sè dhâbuna Allah, tanangnga bâ'na jârèya, tanangnga ka'dinto jhâ' kalongngaghi. "La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik." Jhâ' kalongngaghi, cerrè'. "Wa la tabsutha kullal basti." Jhâ' bâghi kabbhi. Malè ta' kasta. Wah, dâ' remma mè' Nabi Sayyidina Abu Bakar ma' pas èbâghi kabbhi. Laèn, kè, iman, kè, ampos, wah. Kan èparèksanè, Kanjeng Nabi kan, Kanjeng Nabi, maaf ya, bahasa Kanjeng Nabi kan bahasa manusia sè kelas cè' pamaabânna. Ajunan mè' Nabi aparèng kabbhi, napa èghâbây parsediaan ajunan? Ma abqaita li nafsik wa li ahlik. Kadhi ponapa ajunan paghâbây? Nèka arè nèka ka'dinto parsediaan ajunan, parsediaan keluarga ajunan, ka'dinto pas ponapa mon pas èbâghi kabbhi? Ka'dinto dhâbuna. Berarti pajhât abâ' nè soro jhâ' bâghi kabbhi, sabâgiyân. Pas Sayyidina Abu Bakar padâ, "Bhunten, cokop, korang di Allah sareng ajunan cokop." Oh. Bâdâ, sih. Waduh, aduh. Sayyidina Umar asadhâka ghun sawaro. Kan nèka jhâ' bâng-tabângan Sayyidina Umar bin Khattab. Pas Sayyidina Umar adhâbu, "Sebelum asadhâka parèng onèng jhâ' Sayyidina Abu Bakar sadhâjâ," Sayyidina Umar adhâbu, "Ko' mon marèna bâdâ sadhâkaan, abherri'na pakalang ka Abu Bakar." Anyombang saponapa ajunan? Saparo. Ta' kèra mennang Abu Bakar. Kènè' ya, Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Sadhâjâ." Jâwâb Sayyidina Umar, "Jhâ' ta' nèng tabâng rèng sorang." Sadhâjâ. Sadhâjâ. Padâ kèr-pèkkèran, ghulâ sè ghetton padâ kèr-pèkkèran. Sè ghâjâ pon Kanjeng Nabi, sadhâka nè sè palèng ghântheng, Pak. "An tasaddaqa wa anta sahihun, syahihun, ta'mulul ghina wa takhsyal faqra." Bâ'na jârèya sadhâka sè ghântheng, jârèya bâ'na sè asadhâka bân parappa'na sehat. Ya, mon ghering laèn, kan? Kan terro bârâs, Pak. Kan bâdâ pètodhu berarti. Parappa'na cerrè'. Parappa'na èpasèmpen terro soghiyâ, tako' sè mèskènna, èbâghi kabbhi. Ghuru ghârghâ. Buh, kè ghunarane. Larar. Padâ mau, ma' èbâghi kabbhi. Kan bagus, bagus. Kui mimma wi kok, mimma, mimma, mimma. Dhâddhi dhâbuna Allah, "Ayo, sè èberri' rejekkè bân engko', ayo bâghi sabâgiyân, bâghi sabâgiyân." Sabellum matè, sallè matè pas ngoca', "Dhu, ya Allah, ma' èpamatè samangkèn, mèlo èpamatè lagghu' dhu malem, tunda sakejjhâ' aghi, abdhina terro asadâka'a, abdhina terro asadâka'a, abdhina terro dhâddhi orèng bhâghus." Lambat, ampon. Lambat. Buru onèng jhâ' sadâka panèka nè'mat. Oleh karena itu, nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Sampèyan andi' rèng seppo duka, tho. Sallè wafat sampèyan kerrong kadukan. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Anapa orèng apasa nèka mon abhuka ma' nè'mat, ma' nyaman? Sampè' ghulâ sè nèser mon pasa'an ka tokang adzan maghrib, dâ' rèng ajâwâb. Ngakan kabbhi. Jâgâ, "Assalatu wassalamu alaikum," la siap kabbhi. Sanadzan adâ' dâ' rèng ajâwâb èros-toros. Encan sè adzan, sangko' ta' lapar mangkè koy. Mangkana sampèyan, mon parappa'na la adzan, jâgâ abhâjâng ghândhâ, ngakan. Pagghun kèr-pèkkèran, rowa. Ta' bisa, jâ, ta' bisa. Hah? Mon dhâbuna Gus Baha, Nabi Ibrahim adu'a, soro palancarraghi bânnya' wa'-buwa'an maso', rejekkè maso' ka Mekkah, polana malè bisa menegakkan sholat. Artèna mènè asholat kadâ', malè bisa ngakan. Ngakan ghâllu malè bisa sholat, rowa. Dhâddhi, ngakan ghâllu. Jhâ' kèr-pèkkèran, nèng, ta' bisa. Yo, jhâ' mangkè marè ngakan pagghun ta' oso'. Ya, kèng ta' oso'an mangkè ta' ngakan pagghun kèr-pèkkèran, dâ. Polè jhâ' lè temmo, jhâ' kakana, jhâ' bâk nyaman santa', rowa, pagghun. Mangkana ghulâ menyarankan mènabi ngimamin tarawih, jhâ' bit-abit. Jhâ' ta' santa', kala' dheng-seddheng. Jhâ' bit-abit. Pegghel kèya sè budi, rowa. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' ibu. Abit, eh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bilâ sè aroko' mon ngarè kana'. Ijâ ta' santa'. Lè ta' locot kabbhi. Ya, mon ka sè ngodâ nè, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Budi wah ngoca', "Lanjut." Yang sè towa, sè towa wah ngoca', "Codot." Ronto kabbhi ya la, wala. Atau bener. Wa habba suqutal manzilah. Para' marè mon, ya, jhâ' ghi' mènta tamba. Wa habba suqutal manzilah. Nomor tello', senneng apa ya? Ta' bhunga sombong. Ah, ghellâ' bâdâ status Facebook beliau, abdhina maca, abdhina ngèrèng fanpage anu, ya. Termasuk salah satu netizen ajunan. Salah satu fatwanya beliau adalah, "Man tawadhu'a lillah rafa'ahu." Èngghi, ghi? Èngghi. Tawadhu, low profile. Ma' dhâddhi manossa èngghi, mon andhâp asor ka'dinto sè ta' èangka' dârâjhât bân Allah. Wa'-buwâ'ân mon sopan èangka' dârâjhât bân Allah. Apa? Samangka, ro. Samangka ghuru nèng bâdâ è bâbâ, è dâ'-tarèdâ'. Ghi' dimma teman pegghel. Jânjâl, lè toron ma' kita. Tapè bhunten, èbâles bhâghus bân samangka. Ghi' ta' tèngghi aberri' buwâ, wa. Sopan ta' karè. Mangkana samangka, mon bâdâ rèng molong samangka, sopan, èketthok, yembhân. Jhâ' tako' bellâ, wa. Èsabâ' ka mobil, lo, èberri' dârâmèyan. Bâdâ molodhân, pamangghi'i kèyaè. Padahal mabâto'an. Kan arèya, mon tawadhu'. Mangkè mabâto'an, jhâ' cè' sopan. Jhâ' kèyaè, pamangghi'i kèyaè, pamangghi'i habaib. Nyèyor wa matowa. Yah, mon ta' tèngghi ta' abuwâ'â. Dhu kaghumma'a. Adâ', wa. Adâ' èpatoron dârâjhât bân Allah. È dimma bâdâ rèng molong nyèyor sopan. Jhâ' ghun abâr-lebbâr. Ongghâ kanta ora rabu ngala' arè' sendhâl. Dât, ghâgghâr, dâ' rèng nyangghâ, dâ'. Sangghâ, ra. Bella makè cèthagghâ. Aduh. Marè sanèka ètampong, ètar-cèntar, kalowar bân il-jâil. Pas èbâghi ka sè binè'. Allah, èsangghu sè binè' panèka lemmes, ternyata lebih kejam daripada laki-laki. Ngalaghi parot, Pak. Peros-toros panèka. Ghâbây apa jadi, Bu? Hamdiham. Apakah sampai di situ penderitaan Ustadz Nyior? Tidak. Èperres, Pak. Ngala' sojâng, perres. Pas èpèsa ampas bân patè. Ampas èbuwâng, bânnè èbuwâng bân-sorbân. Pangonjhâng-onjhâng ka tatangghâna. Kir, kir, kir. Dâteng ajâm, ètotto' bân ajâm. Lobâr. Padâna papolong bân teppong. Aduh, ya Allah. Pas èberri' nèng-konèngnga tellor. Uh, raddhin. Èmixer, Pak. Aolèng, aolèng. Èsabâ, wah, ka oven. Wuh, sè asal raddhin konèng, war-kalowarna celleng molos, Pak. Ngalaghi todi', Pak. Èbâghi. Pak, èbâghi, kèya. Ngèrèng, ya, torè. Èngghi, èngghi, ngèrèng, ya, torè. Adâ', adâ' ngakan, Pak. Mon samangkè ros-toros ka adâ'. Ah, nèka. Dâ' emma, ma, bân sambung. Musleh sè tao apidato mon ta' ghering. Mon ghering èlop. Kaloppaè kabbhi. Dâ' emma. Ah, bhender. Èngghi. Wa habba suqutal manzilah. Sè terakhir, dan benar-benar terakhir. Wastawat, ambu, Nyai, ambu, Nyai. Wastawat indahul mahmad wal madhammah. Èpojhi orèng terakhir gitu, cè' nomer 4, Nyai. Èngghi nomer 4. Ta' la bhender, Nyai. Èngghi nomer 4, ampon. Kènto kèker. Èngghi nomer 4. Iyâ, bu, polana ta' èberri' nomer. Sè pertama ta' istirahat, èolangè polè. Nomer 2, lambâ'. Nomer 3, tawadhu'. Nomer 4, nèka, Nyai. Terakhir ampon, Nyai. Sè nomer 4, èpojhi, ècalè, dâ' adâ', padâ. Èpojhi, ècalè, dâ' apa? Bâdâ è kètab Nabi Ta'ala. Nèng Tanbihul Mughtarrin. Karana Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, sapa orèng èhlas jârèya? Padâ bân rèng binè' nyosoè, kok. Rèng binè' nyosoè nèka èhlas. Ghu bâdâ sapa, ghu todus apa ngolpa. Ongghu, ongghu bâdâ, ongghu bâdâ. Ngolpa, Pak. Ghu tao èrasanè orèng, ta' èrasanè orèng, adâ'. No problem. Ma fi musykilah. Makè la anu, lè koca'è ngono. Wah, wah, adâ'. Demi sapa? Demi ana'. Ah, demi ana'. Mangkana, kaulâ bân sampèyan ka ibu itu luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sangat perotangan kepada kedua rèng seppo. Moghâ kaulâ bân ajunan mèlo barokah rèng seppo duwâ' bân barokah ru-ghuru. Dhâddhi orèng èhlas iki padâ, èpojhi, la ta' jân mekar, ècalè, sambina ècalè, èpojhi, padâ ta' patè bâdâ pangarona kèya. Ta' patè bâdâ pangarona kèya. Tapi ada juga salah satu indikator. Orèng èkasennengngè orèng ka'dinto salah satu indikator kèng marè èomommaghi. Ajunan ka'dinto punya jamaah sampai ribuan aghâ' panèka. Kèng la marè èomommaghi sareng Allah dâ' ka malaèkat. Ini mah, bâgi lebur, sako ghâmpang iki. Iki lebur nèka, punya jamaah sako ghâmpang. Wah, malarat. Kaulâ ta' andi'. Kèng ghun mèlè onjhângan kan begitu. Dhâddhi, ka'dinto para rabu. Ya, mon apa, ompama èpojhi, pojhi bhungana kèya. Ya, ghu lagghu', Pak. Sareng Allah pasti ghâdhâ, mara, sapa kakè lambâ' sè ibadah kèng terro alem ka orèng, orèng harus rolo. Pola mè' bâdâ manfaat. Adâ'. Sè saè bâdâ emma'. Masemma' nèka mon. Kè sè bisa syafaatè, tong, Qur'an, duwâ', sholawat polana Kanjeng Nabi, tello', pabânnya' aziarah ka orèng soleh-soleh. Malè ghu-lagghu' ka'dinto dhâddhi orèng sè bisa èajhâk. "Istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah." Demikian yang bisa saya sampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.